Shalom. Mejuah-juah man banta kerinana, i ja pe kita ringan bas paksa genduari enda. Kuasa Tuhan tetap nemani kegeluhenta kerinana, malem ateta i bas pengkelengi Tuhan Dibata. Ope denga sidengkehken kerna kebenaren Kata Dibata, mari dage sipebulat ukurta, ras kita ertoto. Terpuji ras termulialah gelarNdu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Bujur melala ikataken kami man baNdu, i ja i bas wari si sendah enda, iberekenNdu denga waktu kesempaten man kami, gelah ngasup kami megiken kerna kebenaren KataNdu, ras ndalankenca sue bagi si ngena ateNdu saja. Maka ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken KataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus, kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Bahan renungenta ibuat i bas 1 Korintus 1 ayat 10 seh 17. Bagenda kerna Kata Dibata enda. Perpecahen i tengah-tengah perpulungen. O senina-senina, kupindo man bandu i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Ersadalah katandu kerina, gelah ola sempat jadi perpecahen i tengah-tengahndu. Ersadalah ukurndu, janah ersadalah sura-surandu, sebab piga-piga kalak i bas jabu Kloe nari ngatakenca man bangku, maka i tengah-tengahndu lit turah perjengilen. Maksudku e me maka sekalak-sekalak kam enggo erpihak-pihak. Lit si ngatakenca, "Aku arah Paulus." Lit ka si ngatakenca, "Aku arah Apolos." Deba nina, "Aku arah Petrus." Janah lit pe si ngatakenca, "Aku arah Kristus." Ibagi-bagiken kin Kristus man bandu? Paulus kin si mate i kayu persilang man gunandu? I bas gelar Paulus kin kam iperidiken? Kukataken bujur man Dibata, sebab sekalak pe kam la aku mperidikenca, seakatan Krispus ras Gayus. Dage, sekalak pe kam la banci ngatakenca, maka kam nai iperidiken gelah jadi ajar-ajarku. Lupa aku, i Stepanus ras isi jabuna pe nai aku nge kepe mperidikenca. Tapi lain si e, la lit kuinget kalak si deban si kuperidiken. Aku isuruh Kristus, labo guna mperidiken, tapi guna meritaken Berita Si Meriah. Janah e pe labo erkiteken kinibeluhen manusia ngerana, gelah ola lasam kematen Kristus i kayu persilang. Terjeng jenda me kerna bahan renungenta enda. Bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Uga beritandu kerina. Mesehat nge kam kerina seisi jabu? Toto ras pengarapen kami, kam tetap sehat-sehat ras seisi jabu, semaka malem atendu i bas kekelengen Tuhan Dibata saja. Arah bahan PJJ-nta i bas paksa wari si sendah enda, arah tema ngatakenca tetap ersada i bas Kristus. Ikaitken ku nilahken mara sosial. Ras iperdiateken kita, i bas bahan renungenta 1 Korintus 1 ayat 10 seh 17. I jenda, surat Rasul Paulus si pemena enda man kalak Korinti. Itulis Paulus sendiri erkiteken lit turah persoalen-persoalen kerna kegeluhen ras kiniteken Kristen i bas gereja si enggo ipanteki Rasul Paulus i kuta Korinti. Apai ka i bas perpulungen e terkenal erkiteken perbinaganna, kebudayanna si megah, lagu langkah si la mehuli si enggo biasa kepeken ilakokenna, ras agama-agama si erbage-bage si lit i bas kuta i Korinti enda. E maka, alu judul perikop lit i je i bas 1 Korinti 1 ayat 10 seh 17, perpecahen i tengah-tengah perpulungen. I ja Paulus kepeken ndatken informasi arah piga-piga kalak i bas jabu Kloe nari. Maka i tengah-tengah perpulungen e terjadi perjengilen ras enggo erpihak-pihak. Semakana lit ka si ngatakenca, "Aku arah Paulus." Erkiteken Paulus me guru si paling luhur, paling rohania, "Lit ka deba aku arah Apolos," nina. Erkiteken ia me pembicara si fasih. "Lit deba aku arah Petrus," nina. Erkiteken ia me si lit wibawana, i bas usiana pe si lebih tua, ia me rasul i bas kalak si ersunat nari. "Lit deba, yah, katakenna ka aku arah Kristus," bage nina. Seh makana Paulus alu tegas ngatakensa man perpulungen e, "Ibagi-bagiken kin Kristus man bandu? Paulus kin si mate i kayu persilang man gunandu? I bas gelar Paulus kin kam iperidiken?" Ate Paulus ngatakensa pe man perpulungen e bahwa ia isuruh Kristus, labo guna peridiken, si walo pe enggo iperidikenna si Krispus ras Gayus, bage pe Istipanus ras isi jabuna. Tapi ia isuruh Kristus guna meritaken Berita Si Meriah. Janah iakui Paulus, i bas ia erberita si meriah e labo erkiteken kinibeluhenna sendiri selaku manusia ngerana. Gelah kai? Gelah ola lasam kepeken kematen Kristus i kayu persilang. Tuhu i jenda, bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Sidah kita ras-ras me bage dage kapndu. Paulus i jenda menomorsadaken Kristus. Ia me selaku Juruselamat doni. Ise si tek man bana pasti ndatken keterkelinen. Ate Paulus ipindokenna man perpulungen i Korinti enda, i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, gelah ia ersada, baik i bas katana, ukurna bage pe sura-surana, gelah ola sempat jadi perpecahan i tengah-tengah perpulungen e. Bage me ia, bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Ertina lit nge kearun ate adi sempat terjadi perpecahen iakap Paulus i bas perpulungen i Korinti enda. Gelah tuhu-tuhu palasna e mekap Yesus Kristus min si jadi Juruselamat i bas perpulungen i Korinti enda. Banci saja perpecahan-perpecahan ntah pe nggeluh erpihak-pihak, ntah lit konflik, turah perjengilen ka. Banci saja enda pe terjadi bas tengah-tengah jabunta. Contohna, i ja bapa ras nande, i ja orang tua pe ras anak-anak. Banci saja turah perjengilen, erkiteken kai, bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus? Adi kusungkun kam, erkiteken kai kin terjadi perjengilen bas tengah-tengah jabu? Payo katandu e, erkiteken mementingken diri sendiri. Bersikeras mempertahanken pendapat sendiri, ia nge si paling benar nang bage. Kalak si deban e salah. Pas nge katandu e, lit denga i je biak-biak meganjang rukur. Bage pe i bas gereja. Banci saja lit i je nggeluh erpihak-pihak. Lit i je banci jadi lit si ibanggaken, idolaken serayan Tuhan si A ras serayan Tuhan si B. Ape ka enggo seh ku tingkat membanding-bandingken, adi pendeta si A marenda bagenda, adi pendeta si genduari enda bagenda, contohna nge enda, bagenda ikapndu. Terlebih, lit ka mara sosial nina, bencana sosial. E me bencana yang diakibatkan oleh peristiwa atau serangkaian peristiwa yang diakibatkan oleh manusia itu sendiri, yang meliputi konflik sosial lah tentuna, bage. Baik antar kelompok, antar komunitas masyarakat, contohna banci saja tawuran pelajar. Erkiteken lit perjengilen, kesalahpahamen. Si seharusna memang anak-anak generasi penerus bangsa sebagai pelajar sebaikna min erlajar, ngukurken hal-hal si mehuli ku arah masa depan si mehuli. Bage me situasi si terjadi i bas kegeluhenta. E maka, persoalan-persoalan enda kerinana, uga nge carana gelah banci kita ndungisa? Minimal harus ikikis anjar-anjar ia, sitik-sitik ia bene, semakana enggo bene kerina biak-biak kesombongen ndai, biak-biak mementingken diri sendiri. Tentuna kita harus tetap ersada i bas Kristus. Kita harus tetap tading i bas kuasa kekelengen Yesus Kristus. Sebagai kata kuncina me ndai, erkiteken kita selaku anak-anak Dibata, kita enggo ndatken penebusen i bas Yesus Kristus nari. I ja Dibata enggo mereken AnakNa Yesus Kristus reh ku doni enda. IkosongkenNa diriNa pe, aminna Ia Anak Dibata, guna nebusi kita kerina manusia. Ras kita enggo ndatken keselamaten e arah Yesus Kristus. I bas hubungen persadanta ras Yesus Kristus, e maka kita tetap ersada i bas Kristus. Uga pa pe biak-biak si mehuli mo bage dage, pasti e lit nge i bas pusuhta. Lanai lit nari biak-biak kita i bas mementingken diri sendiri, i bas kita meganjang rukur. Tapi enggo nge i je lit pengataken bujurta man Tuhan Dibata. I bas kerina perbedaan-perbedaan si lit, erkiteken perbedaan-perbedaan e unik kal adi sialoken i bas kekelengen Tuhan Dibata. Pastilah ia reh tambah-tambahna nge situhuna pemetehta, pengangkanta i bas memahami ras tentuna menghargai kalak si deban, seh maka ku tingkat si lebih tinggi, yaitu memaklumi kalak si deban i bas kerina kekurangenna. Marilah, ras-ras kita erlajar kerna Kata Dibata enda. Janah intina e mekap, biak si meteruk ukur min litlah i bas kegeluhenta. Sipala-palai, gelah tuhu-tuhu i bas biak meteruk ukur enda, enda me ncidahken buah kinitekenta, seh makana malem ateta. Siingetlah bahwa perbedaan-perbedaan sada ras si debanna, terutama i tengah-tengah jabu lebe, kerinana enda mempersadaken i bas pengarapenta tetap saling memahami sada ras si debanna, adi enggo megegeh bas tengah-tengah jabu. Bage kepe ia are, uga pa pe pasti, ku gereja, ku bas ingan pendahin, masyarakat ras i ja pa pe. Kita enggo banci memahami, hanya sada palasna. Marilah tetap kita ersada i bas Kristus. Ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man baNdu, Tuhan. Arah kataNdu si enggo ibegiken kami, Tuhanlah si masu-masusa. I bas gelar Tuhan Yesus, kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Bujur melala.